Dal sigûr cjalant Maman si pues imparâ il furlan. Tant plui biel al è imparâ se par fâlu si pues zuiâ. L'argoment di vuê al è La lezion di vuê si intitule Lis finâls par as, es, is, os, us. Par furlan, cuant che une peraule e je formade di plui silabis e l'acent al cole propit su l'ultime, se e finìs par as, es, is, os, us, si à di segnâ simpri l'acent curt. Esemplis: curtìs, ingrès, catûs. Se la peraule e je formade di une sole silabe, l'acent curt no si met. Esemplis: pes, mus, pas, ros. A proposit di peraulis curtis di une silabe sole, lu saveviso che no si dîs talpe, ma farc, e che no si dîs alveâr, ma bôç? No? Cumò lu savês.